Sahat ma tu hami partingkian on sian Seksi Pemuda HKBP Batam, alani i, di haroronami di na mangkalashon angginami nang ibotonami naung manjalo pamasumasu parbogason. Nang pe songon i adong do hata na laos pasahaton ni ibotomu saotik, hulehon hami ma partingkian tu Seksi Pemuda. Oke, shalom untuk kita semuanya. Terima kasih untuk Amang Dongoran. Kami di sini dari perwakilan BPH Seksi Pemuda dan dari teman-teman Naposo. Pertama-tama kami ingin mengucapkan selamat untuk Kak Yuni dan Bang Joel. Semoga, kalau kata tetangga sebelah, semoga sakinah mawaddah warahmah, cepat-cepat diberi momongan, dan untuk amang inang selalu diberi kesehatan, dan untuk abang dan kakak dimurahkan rezekinya, dan jikalau nanti sudah dan jikalau sekarang kan sudah jadi alumni, mudah-mudahan tidak lupa dengan kami Naposo. Dan untuk berpelayanan, jangan sampai dilupakan. Mungkin masih tetaplah kan menjadi guru sekolah minggu. Mungkin itu saja dari saya selaku perwakilan dari pemuda dan Naposo. Mungkin ada tambahan dari Pos Lubuk Baja. Oke. Shalom untuk kita semua. Terima kasih untuk waktunya di Amang dan Inang. Saya perwakilan dari Naposo Pos Lubuk Baja, yang di mana kakak kami, Kak Yuni Boru Nainggolan, berada ada di Pos Lubuk Baja sampai saat ini. Kami mengucapkan perwakilan dari Pos Lubuk Baja, Kak, Abang, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga ke depannya menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan cepat-cepat dapat momongan. Jangan lupakan kami, Pos Lubuk Baja yang tercinta ini. Terima kasih. Iya, sahat ma tu hami, kebetulan hami do pendamping ni Seksi Pemuda, alani di hamuna amanami tarlumobi Amang Silitonga dohot keluarga, nang songon i keluarga Nainggolan dohot keluarga. Jala las rohanami. Nunga sada moru jagaonnami, i ma boru Nainggolan na aktif di segala pelayanan naposo nang songon i sikola minggu. Sahali nari, ba mauliate godang ma di hamuna, tarlumobi di Tuhanta, sahat do tu hami gokhonmuna i. Jala tu angginami si Joel nang songon i si Uni, ba sai top ma hamuna dapotan di tandormuna, anggiat ma gabe keluarga sitiruon hamu, ibotongku nang songon i laengku, kebetulan au pe marga Dongoran do au. Jadi las ma rohanta amang nang songon i keluarga Silitonga, molo tung pe songon on hami atas nama Seksi Pemuda HKBP Batam berjumlah 150 orang, pasahathon selamat ma di hamuna angginami nang ibotonami.